Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır sizlerle beraber video çekmiyordum. Ve bugün çadırımızda video çekelim dedik. Kendi kendimize biz çadır yapmıştık arkadaşımla beraber. Ve şimdi dışarıda olduğumuzdan dolayı tabi sesler geliyor arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şimdi tutkalımı döküp geleyim. Arkadaşlar ben şimdi tutkalımın hepsini full boşalttım. Şimdi kaşığımı şuradan alayım. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Sadece tutkal arkadaşlar. Şimdi karıştırdım. Su ilave edip geleyim. Arkadaşlar ben sizin gözünüzün önünde ilave etmek istiyorum. Şöyle. Tamam. Sadece su bu arkadaşlar. Bir şey olduğunu sanmayın. Şimdi tıraş köpüğü. Arkadaşlar ben şunun ucunu da temizleyip geleyim. Arkadaşlar şimdi temizledim ve kenara koydum. Şimdi bunu karıştırıp geleyim arkadaşlar. Tek elimle karıştırmaya zorlanıyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunu karıştırdım. Şöyle kamerayı odaklasam bir. Güneş bayağı vuruyor şu an. Ben arkadaşlar güneş ayarlayıp geleyim, yani güneşin vurduğu yeri. Arkadaşlar şimdi ben şey yaptım. Bunu boraksı da gözünüzün önünde ilave edeceğim. Normalde arkadaşlar boraks değil bu. Sephora. Öyle bir şey. Ben bunu boraks yerine almamıştım. Slime'ın içine parlasın diye koyacaktım. Ama boraks niyetindeymiş. Ben de kattığımda bayağı bir fazla katmıştım. Onun için slime de şeye gitti. Öyle. Attık yani slime'ı. Kardeşimle beraber yapmıştık üstelik de. Arkadaşlar şimdi şöyle ben slime'ı elledim. Ve arkadaşıma telefonu da verdim. O şu anda çekim yapıyor. Şu anda çadırımızın içine kedi girecek. Arkadaşlar artık ben elime aldım. Arkadaşlar demin videoyu durdurmak zorunda kaldı kameraman. Çünkü bize birileri bulaştı. Hatta belki de sesimiz de gelmiştir. Neyse. Şimdi ben slime'ımı döneyim sizlerle. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Koyacak bir yer de yok. Çünkü kilim var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masanın üstünde. Böyle oldu arkadaşlar. Hala da elime yapışıyor yani. Ama bence idare eder. Biraz kopsa da. Gelin size kutuda